veut des histoires, on veut des histoires, on veut des histoires, on veut des histoires. Une histoire parmi d'autres, d'Alexis d'Andievel, racontée par Didier Guillaumet, Isabelle Ferron, Alexis d'Andievel. Acte 3. Vers les murs de Troie. La guerre inéluctable remplit la mer Égée d'une armada terrible en direction de Troie, où l'on retrouve Hector aux murailles accrochées, que conseille Andromaque comme toujours, à chaque fois. Tout au loin à l'horizon, les navires ennemis. Par centaines, par milliers, nous les attendons. Renvoyons à la mer par le glaive et l'épée tous ces guerriers austères, aux grandes ambitions. Nos murailles sont solides, et partout sur les flancs, les meilleurs archers que la terre ait portés. Nos chevaux sont bridés, et nos cœurs vaillants. Leurs assauts finiront comme la vague au rocher. Mais que dis-tu, ma belle, de cette drôle d'histoire-là ? Est-ce qu'aimer Hélène valait une guerre ou pas ? Je ne blâme pas Paris. J'aimerais la dentelle de cet avis sincère que ton cœur me dira. Il n'est plus temps déjà où s'annonce le carnage, et n'est-ce pas Achille qui vogue loin devant ? Il met le pied à terre et s'élance au rivage vers le temple d'Apollon avec ses myrmillons. Nous parlerons plus loin, et je te dirai tout de ton frère arrivé par magie parmi nous, de la beauté des femmes, celle d'Hélène si jolie, et des hommes rendus fous par si tant de charme. Mais il est temps pour toi de défendre la cité. J'ai bien peur qu'Achille n'ait enlevé Chryséis et Cassandre au supplice que personne n'écoutait se morfond dans la cave que l'histoire tapisse. La première bataille fut d'une brutalité, où l'adresse d'Achille n'est plus à démontrer. Au temple d'Apollon, Chrysaïs fut enlevé, Agamemnon jubile de cette première journée. Quelle victoire, mes amis! Quelle victoire! C'est à peine arrivé que la plage est à nous. Dressons le camp, montons le fort, il est temps maintenant d'un juste réconfort. Allez donc chercher cette jeune prêtresse que je déflorerai juste après quelque ivresse, que je me dois bien sûr justement partager avec les autres rois en toute ébriété. Allez dire à Achille que je le félicite, même si la grande histoire ne retiendra que moi. Me voilà, roi des rois, après la mer Égée, devant la grande Troie que je ferai tomber. Ils sont fous, oh mon Dieu, où je suis ta servante. Qu'est-ce donc, Apollon, que tu attends de moi ? Je ne serai plus à toi lors de cette nuit sans onde, violentée par ce roi à l'âme d'hécatombe. Laisseras-tu aussi impunie la souillure et ta servante ainsi ballottée par les flots ? Une guerre commence, et de celle qui dure, de cette violence qui n'est pas de mon lot. Protège ta cité, je saurai devenir ce qui m'est destiné à ton bon souvenir. La blessure à mon âme reste bien plus profonde que cette nuit sans armes face à la bête immonde. Oh, mais j'entends déjà, tel des râles de souffrance, le temps s'est arrêté. Je ne saurais dire quand, quel jour sommes-nous, et toujours sous la toile de ce roi si brutal qu'il n'a même pas de nom. Tout s'agite, semble-t-il. M'aurais-tu entendu ? On me brise les chaînes. Je suis libre, paraît-il. Les malades et les morts parsèment mon retour. Apollon, mon amour, toujours je t'adore.